Абон Ирыстоны цӕрджытӕй бирӕтӕ сбӕрӕг кӕндзысты ӕнӕзӕгъинӕгты ӕхсӕв. Хонынц ма йӕ хӕйрӕджыты, йе та дӕлимонты, кӕнӕ нӕфӕтчиаг ӕхсӕв дӕр. Вӕййы Ногбоны агъоммӕ ӕртыццӕджы ӕхсӕв. Зӕронд ӕмӕ ног нымадмӕ гӕсгӕ алы бонтӕм кӕй хауынц, уымӕ гӕсгӕ фӕиртӕстысты зымӕгон бӕрӕгбӕттӕ дӕр. Йӕ сӕйраг нысан у бинонты ӕвзӕр тыхтӕй бахъахъхъӕнын. Адӕмы уырнынадмӕ гӕсгӕ, цӕмӕй афӕдзы дӕргъы бинонтӕ хӕйрӕджыты фыдӕхӕй хызт уой, уый тыххӕй сын нывондӕн ӕрхӕссынц сау карк кӕнӕ сӕныкк, йӕ къух кӕмӕн куыд амоны, уымӕ гӕсгӕ. Сӕ ис, сӕ фӕллойӕ сын фӕхай кӕнынц, цӕмӕй сӕ иннӕ ацафонмӕ мацӕмӕй батыхсын кӕной, бинонты ма бахъыгдарой, хӕдзары фарн ма фӕцудын кӕной. Ацы изӕр ӕфсинтӕ скӕнынц дыууӕ кӕрдзыны ӕмӕ дыууӕ дзыхон гуыл хӕйрӕджыты кӕстӕр сывӕллонӕн, зӕгъгӕ. Сцӕттӕ кӕнынц фынг. Фынгыл не вӕрдӕуы кард ӕмӕ цӕхх, уӕдӕ нывонд хойрагмӕ цыргъагӕй дӕр нӕй ӕвналӕн. Хойрагӕй ӕцӕгӕлон адӕймагӕн саходӕн нӕ вӕййы. Ирон адӕммӕ у афтӕ ӕмӕ бынаты хсӕвы хъуамӕ аргӕвдай карк. Ӕрмӕст ӕй афтӕ хъуамӕ дӕ хӕдзары аргӕвдай, ӕртӕ кӕрдзыны скӕнай, бынатӕн сӕ ныффӕдзӕхсай. Ӕрмӕст хъуамӕ бахӕрой ацы хӕринӕгтӕ бинонтӕ. Стӕй сӕ хъуамӕ ӕртымбыл кӕна исчитӕ ӕмӕ сӕ доны аппара, уый афтӕ у. Птица продается по весу, по Кӕрчыты аргъ бӕрӕг кӕнӕм йӕ ас ӕмӕ йӕ уӕзмӕ гӕсгӕ. Сӕ рӕстӕмбис аргъ ныртӕккӕ у 500 сомӕй 1000 сомы онг. Абон райсомӕй базармӕ рацыдыстӕм ӕмӕ мӕнӕ ацы кӕрчытӕ уӕй кӕнӕм. Алы аз дӕр афтӕ вӕййы, адӕм сӕ хорз ӕлхӕнынц. Абон уыцы ӕгъдӕуттӕм лӕмбынӕг сӕ хъус нал дарынц, фӕлӕ ма уӕддӕр ацы ӕхсӕв бирӕтӕ бӕрӕг кӕнынц. Хӕйрӕджыты ӕхсӕв ӕмӕ бынаты хицауы бӕрӕгбон цӕмӕйдӕрты ӕмхуызон сты, фӕлӕ сӕ мидис иу нӕу. Бынатӕн ӕртӕ чъирийы кӕнынц афӕдзы алы афон дӕр, ӕнӕзӕгъинӕгтӕн та афӕдз иунӕг хатт, Цыппурсӕй Ногбоны хсӕн ӕртыццӕг ӕхсӕв.